Noj qab nyob zoo tag nrho rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib cov mloog nyob rau saum huab cua no na. Cas tau muaj ib ob hnub no saib xov tooj thaum twg los yeej pom sawv daws muab tus tij laug Nyiaj Tswb, phaj ej Nyiaj Tswb tso ua ntu zus nyob rau hauv tej Facebook, TikTok, YouTube no, sawv daws kuj tau hais tias zaum no tij laug Nyiaj Tswb tau tag sim neej no mas yog muaj me ntsis teeb meem cuam tshuam txog ntawm nws tus ntxhais tau muab nws foob coj mus kaw, ces nws kuj chim siab kawg ces nws thiaj tau mus txo nws txoj sia tag lub neej mus lawm no na. Ces kuj nrog lawv tsev neeg tu siab thiab khuv xim nws kawg nkaus na. Vim tij laug Nyiaj Tswb no nws yog ib tug tib neeg txawj hais lub suab kwv txhiaj kho siab zim xwb, leej twg tau hnov los yeej xav mloog tag mus li xwb na. Ces sawv daws kuj tau muab nws tej duab los yog nws tej kwv txhiaj suab zaj tshoob txiv xaiv share coob coob los yog tso ntau ntau rau hauv tej YouTube, Facebook, TikTok no na yom. Ces ntawm no kuv lam hais raws li kuv txoj kev xav xwb na peb tsoom phooj ywg, kuv lam hais raws li kuv txoj kev xav. Txawm hais tias kuv hais tau lo twg tsis yog los thov nej tsoom saib cov mloog hnov los ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Ces peb ua neej nyob no mas cov me phooj ywg, peb yuav hlub ib tus twg yuav qhuas ib tus twg mas peb hlub thiab peb qhuas thaum lawv tseem ua neej nyob, thaum lawv tseem hnov na. Tus tij laug Nyiaj Tswb no nws yog ib tug neeg txawj hais kwv txhiaj kho siab zim xwb, tiam sis nws tej suab kwv txhiaj tsuas yog nws hais nws tso rau sawv daws hnov xwb. Raws li kuv pom thaum nws tseem ua neej nyob mas sawv daws yeej tsis muab nws tej duab los yog nws tej suab zaj tshoob txiv xaiv suab kwv txhiaj coj los share, coj los tso coob coob li tam sim nws tuag no na. Tsis pom ib tug yuav muab coj los tso tshaj tawm hais tias, o, hnub no kho kho siab kawg li, zaum no tij laug Nyiaj Tswb lub suab kwv txhiaj no kuv yuav muab tso rau peb mloog laug hnub laug caij laug nyoog laug lub sij hawm kom txhob ntev ntev es nej nrog kuv mloog tij laug Nyiaj Tswb lub suab kwv txhiaj no na yom. Tsis pom ib tug yuav los hais li ntawd na. Tiam sis hnub no nws ho tau ncaim sawv daws mus lawm no los sawv daws ho muab nws tej suab zaj tshoob txiv xaiv suab kwv txhiaj tej duab coj los tso coob coob npaum nkaus, sawv daws tshua nws kawg kiag. Tiam sis kuv xav tias qhov no ntshe yog sawv daws muab nws coj los khwv nyiaj thiab xwb los kuj yog na. Ces kuv hais li no na peb tsoom me Hmoob, kuv hais raws kuv txoj kev xav li kuv hais xwb na. Kuv xav hais tias zaum no kuj yog tij laug Nyiaj Tswb tuag mus lawm. Yog tij laug Nyiaj Tswb no yog nws nyob ces ntshe nws los nrog nws tus ntxhais, kom nws tej lus hais ces ntshe muaj ib txhia kuj yuav hais tias nws yog neeg ncaj neeg ncees neeg dawb neeg huv, sis muaj ib kuag tug los ntshe kuj yuav hais tias nws tsis ncaj tsis ncees tsis dawb huv, nws yog tus neeg tsis zoo thiab no na yom. Ces sawv daws kuj muaj ib kuag tug yuav muab nws cem npaum nkaus li sawv daws tau cem Phaj Ej Nuj Nplhaib Kws Lis thiab xwb na. Vim Phaj Ej Nuj Nplhaib Kws Lis no mas sawv daws yeej muab cem kawg kiag na yom. Ces muaj ib txhia kuj hais tias tus Nuj Nplhaib txawj ntse txawj txuj ci twb tuag nrog Ntxawm mus lawm. Tus niam no nyob ces yog tus niag Nuj Nplhaib cuav, tus niag Nuj Nplhaib Kws Lis tsis meej pem lawm xwb no na. Ces kuv hais rau peb ib tsoom me Hmoob hais tias zaum no tij laug Nyiaj Tswb no los kuv xav hais tias kuj yog nws tuag mus lawm xwb, yog nws nyob es nws ho los kom tej lus hais los ntshe peb muaj ib kuag tug muaj qee leej qee tus ntshe kuj yuav hais phem hais tsis zoo muab nws cav mus rau qhov tsis zoo thiab xwb. Ces ntshe kuj yuav hais tias tus Nyiaj Tswb txawj suab kwv txhiaj kho siab zim, tus Nyiaj Tswb paub tab hnov xaiv, tus Nyiaj Tswb txawj ntse mas twb tuag mus lawm, tus niam no mas yog tus niag Nyiaj Tswb cuav, tus Nyiaj Tswb tsis meej pem thiab xwb no na. Peb Hmoob txoj cai mas yeej muaj ib tug cwj pwm zoo li no. Ces kuv hais li no rau peb ib tsoom me Hmoob txhua leej txhua tus, yog hais tias thaum twg peb muaj ib tug tib neeg yog hais tias yog peb cov me Hmoob tej tus me paub tab hnov xaiv li no tau ncaim sawv daws mus, es sawv daws tau hlub thiab hmov tshua npaum no no mas sawv daws yuav tau txawj xav sib zam txim na. Es thaum twg yog ib tug ho tau los hais ib lo yuam kev los yog tias ua ib qho tsis yog no mas sawv daws ho tau siab ntev los sib coj sib qhia, sib zam txim xwb es txhob muab tus ntawd cem ntxub ntxaug, txhob muab tus ntawd rhuav tis txha nkaus, txhob muab tus ntawd cem tsis txuag npaum nkaus li nws tsis yog peb ib tug me Hmoob li sawv daws tau rhuav tau cem tus me Phaj Ej Nuj Nplhaib Kws Lis no na. Mas thiaj yog hais tias peb yog kev hlub tawm hauv peb lub siab los tiag tiag na peb cov me Hmoob. Peb yuav hlub ib tug tib neeg twg, peb yuav qhuas ib tug tib neeg twg mas peb qhuas thaum lawv tseem nyob, peb qhuas thaum lawv tseem muaj sia, peb qhuas thaum lawv tseem hnov mas thiaj muaj nqis na. Ho peb hlub tshua lawv ces peb tos thaum lawv twb tuag ncaim mus li no lawm ces peb mam los hais tias hlub thiab tshua. Lo lus hais los kuj hais li ntawd, tus sau ntawv los kuj hais li ntawd, tiam sis thaum ntawd luag twb tsis hnov, luag twb tsis paub lawm ces nws tsis muaj nqis rau peb lawm. Zoo nkaus li peb muab luag coj los khwv nyiaj saum huab cua thiab xwb los kuj yog no na, peb tsoom me phooj ywg. Ces kuv xav hais tias peb ua neej nyob no mas peb cov Hmoob mas xyov vim yog ua li cas muaj ib tug ncaim mus lawm mas yog ib tug tau hlub mas sawv daws hlub lauj, ib tug tau tshua mas sawv daws tshua, tshua tag zej tag zos tag teb tag chaw li. Ho ib tug ho ua txhaum ua yuam kev ua ib qho tsis yog mas sawv daws loos pos, ib tug cem mas sawv daws cem lauj, mas sawv daws loos pos muab tus ntawd cem muab tus ntawd rhuav yam tsis txuag. Hais yam nkaus li yam txawj lwj mas twb yuav lwj, yam txawj ua kua mas twb yuav ua kua xwb peb cov me Hmoob. Mas thov kom yog peb muaj ib tug tau ncaim mus mob sawv daws siab npaum no mas sawv daws yuav tsum thim xav. Ib leeg nyob ib lub ntuj, ib leeg nyob ib lub teb lub chaw xwb los ib tug txhob mus ua teeb meem rau ib tug, es txhob ua plaub ua ntug ntxhov quav niab saum tej huab cua, mus tawm tsam ib tug los yog mus rhuav ib tug li tej teeb meem tag dhau peb sawv daws tau pom tau paub no na peb tsoom me phooj ywg los cov me Hmoob. Ces ntawm no kuv lam muab tham coj los tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej hnov los yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Txawm kuv hais tau tej los tsis yog, tsis haum sawv daws lub siab lawm los ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es kuv lam tham raws li kuv txoj kev xav hais tias yog tij laug Nyiaj Tswb nyob los ntshe muaj ib kuag tug yeej yuav hais phem hais tsis zoo rau nws, ho nws ho tau ncaim mus no los ntshe cov hlub tshua kuj yog cov coob, sis tseem muaj qee leej qee tus tseem yuav ntaus lub nqi phem rau nws thiab los kuj muaj xwb no na peb cov me Hmoob.